Na 16 days. Happy birthday, Mama. Thank you. Sure. Good morning, guys. Today is my birthday. June 1, 2025. I'm 37 years old today. And it's already 8 o'clock in the morning. Tulog pa me! Kanindot mo mataging ani. Oy. Pagtingklase guys, alas 7, alas 6. How I wish I can wake up at 8. Good morning. Good morning, princess. Birthday vlog. Unsa atong buhaton today sa atong birthday? Wala lang. No money. Tagaan ka ni mag flowers? Sige, pangitay kong flowers na. Nagdudo pagyapon siya, alas 8 na. Sao na lang. Tagaan ako niyang flowers pero nagdudo pa. Thank you, Jesus! Thank you, Jesus, for my life. Thank you, Jesus. Mata na ta. Uy, katugon po ni Kayo. See you later, guys. Aku sedang kisah. Thank you, Bing. I love you. I love you ba? Tawagan siya natin si Daddy. No. Nagnanita. Kisa ko, Bing. Yan, bukat naman kayo. Bugat naman kayo. Oh, no. Meron akong flowers. I think. Bato pick na kung kansay maghilang udap-udap. Bato, pick. Yeah, wala o. Kaabti ko, pagali. May flower. Kaya nga tagani. Ay, Nanay, like this. Thank you, Nanay. And like this, maker. Isa? I make flower. Yay, ang ganda ng flowers. I'm gonna make my birthdays. Isa? Takarag English, oh. Ikaw na po, bebe. Mag-dispak mo, bebe. Exercise. It's ako no. Mga on. Gosh. Pinapaningil akong islong. Ispilit along. Ano akong problema? Ano kadugay kayo magawas ng kuan, guys? Ano akong kuan? Yan o. Bakit, boss? Uy, dawa, salamat, boss! Boss, mukhang may mali sa sahod ko. Ganun ba? Oo nga pala. Sa'yo daw, may wala isahod mo? Wala, boss. Okay mo yan sa akin. Ay, okay na sana sa rin. Ano mo, Pipe? Oh, sa'yo may pasang. Ina, ready, go! Happy birthday! Happy birthday, Mama!
Sige, unsa man imong message? Happy birthday to you. Sige, unsa man imong message, Kibs? Ay, sila sa una Ikaw. Wala, una, manghod. Ikaw, Dong. Una, manghod. Ikaw. Una, ang dako. Nagod, happy birthday, Mama. Love ka, ayo ta ka. Di na ko maana ba? Una, Sige, ikaw sa. Sila Kevin, may magkanta ako. Ako mag-istorya. Sige. Ikaw. Kantahin na lang dahil, tupos kasama tanan. Bala ka. Ikaw na. Iwa pa man siya. Ikaw, Dangtan. Nakita niya si Mama kay siya nag-video niya ako kay siya tigkanto niya ako Sure. tigkuan. Ako tig-istorya. Unsa man mga istorya? Sige. Si Ethan pa walay onas Karen. Una nga si Waishore, bilin na. Bukog na na. Sige na. Yes. Ikaw, birthday, Mama. I love you so much. Love you too. Ikaw na, Roy. Birthday, Mama. Love Kate. God bless you. Happy birthday. Kevin. Happy birthday. Happy birthday, best mom. Thank you, Kuya. I love you. Nga, maingon na yung kau. Ang lubot ni Day. Wala na apil. Wala nagpanti ang baby. Dali na panti na ta. What's it called? Sama na, oy. Thank you, guys. I love you all. I love you too, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Day-Day. Alas 10 naman. Alas 10 na. Dindo ang announce ng dog. 3, 2, 1, go! Kiss ko dali. Alisa. Kiss mami dali. Go, yay! Go! Nonsa man si Kuya Baysure. Ay, mugara si Kuya Baysure ay. Ay, lang yan, sunguga si Dayday. Alin na, Day, kiss na ko sa imo. Daw gali ka, no? Ikaw gali ang winner, no? Winner! Good night, everyone! Hindi pa na matulog. Alas 10 naman.